สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมากับมหกรรมการขายของนะคะ3วัน4คืนโค้งสุดท้ายนะคะตอนนี้เป็นตอนเสาร์ตอนบ่ายนะหลังจากที่เราเตรียมขายของตอนเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปพักผ่อนกันคนละประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเอาจานเอาถาดเอาตะหลิวไปล้างนะคะเขามีที่จัดไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการล้างจานที่งานนะคะก็จะมีโซนสำหรับ พ่อค้าแม่ค้าเพราะว่าบางคนเขาคือค้างที่นี่นะคะนอนค้างที่นี่เลย3วัน4คืนเนาะเราก็เอาของไปล้างเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาเตรียมของต่อเย็นนี้ก็จะมีเมนูมัสมั่นไก่นะคะก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าทำมาเกือบ100ที่เหมือนกันเนาะแล้วก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะแล้วก็จะเพิ่มเติมเมนูเนื้อแกงเขียวหวานเนื้อเข้ามานะคะจากตอนเที่ยงนะไม่มีเวลาที่จะทำเนาะแล้วก็จะมีผัดไทยกุ้งแล้วก็ผัดไทยผักเหมือนเดิมค่ะ เย็นนี้นะคะก็ยังมีน้องโมนะคะที่อยู่ช่วยเราทั้งวันนะคะมีแม่ย่าแล้วก็มีดาเมียงแล้วก็ยังมีพี่ขาวนะคะที่หลังจากเลิกงานตลาดเสร็จแล้วนะคะตอนเช้าพี่ขาวขายของเนาะเพราะว่าเป็นวันเสาร์ขายของเสร็จก็บอกว่าจะมาช่วยด้วยนะคะแล้วก็บอกให้พี่ขาวทำสลัดโรมาขายด้วยเพราะว่าลูกค้าก็มาถามหาว่าเธอไม่มีสลัดโรเหรอก็บอกให้พี่ขาวทำมาขายด้วยนะ งานนี้นะคะรองรับคนได้ 25,000 คนเนาะแล้วก็เราก็เลยคิดว่า3วัน4คืนหลังจากที่ทุกคนน่ะได้ทานอาหารของเราไปแล้วก็อยากให้ทุกคนกลับมาทานอีกก็เลยแต่ละวันเราก็ปรับเปลี่ยนอาหารนะคะไปแต่ละเมนูต่างกันไปในแต่ละวันคนจะได้ไม่เบื่อเนาะมีเนื้อน้ำมันหอยนะคะไก่ผัดบาซิลิกไก่ผัดกะเพราแล้วก็มีมัสมั่นไก่มีเนื้อผัดตะไคร้มีแกงเขียวหวานไก่แกงเขียวหวานเนื้อนะคะไก่ผัดเม็ดมะม่วงตอนแรกว่าจะทำผัดกะเพราหมูเพิ่มด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าข้าวก็หมดนะคะเส้นก็หมดก็เลยไม่มีอะไรที่จะขายให้กินกับผัดกะเพราหมูนะคะสุดท้ายก็เลยไม่ได้ผัดเนาะเอาหมูกลับไปไว้ทำปอเปี๊ยะหมูต่อ Yes. Oh, very good match. Ah, right. Hay un dessert. Donc du coup, un plat c'est tout. Un plat avec le Le riz. Ok. Le riz et avec les deux, c'est du poulet. oui avec le Vous voulez cajou? Ah, ok. I had the rice and Et ça? Ok. เป็นนุ้ยไม่มีเขาบอกนุ้ย นุ้ยคุกกี้ไงนุ้ยคิวรี่มันจะมันอันเนี้ยเอามีน้ำก็ตักแค่ไหนตักผักไปเยอะวัดมีอีกมีสี่ตักน้ำไปเยอะเลยลูกค้าชอบน้ำ J'ai quoi là? Merci. Un curry massaman. Ok. Un plat du jour. C'est tout ce qu'il fallait? En carte? Une couvercle. On vous laissera vous servir au niveau des chefs, etc. Et tenez. Au revoir, bonne soirée. Votre monnaie. Hop, et on vous laisse vous servir au niveau de la sauce. Directement dans le box. Après, il me reste quelques petits pots si vous voulez
servir. Mais c'est tout ce que je vais distribuer en plastique. Celle-ci. Aigre douce. Cette taille, c'est les nouilles de riz avec sauce tamarin, soit aux légumes ou aux cambasse. Ouais, je fais au bœuf directement. Le plus important, c'est le verre, hein, monsieur. Bon appétit, au revoir. Bonjour. Ça marche, pas de soucis. Prenez votre temps. ก่อนคนไม่กินเข่าในร้าน Hier, fourchette, etc. Il y a déjà de la sauce, d'accord, de mise dessus. Si jamais il y a besoin, c'est en libre service, elle sera ici. D'accord, mais honnêtement, je ne devrais pas vous revoir. En tout cas pour ça. Un frère. Deux fraises. อยู่ใต้ดินอ่ะ Vous avez une bière ici en libre service. ที่หลังเป็นผ้าให้ด้วย Merci à vous. Non, on n'a pas le droit de boisson. Tout ce qui est frais. Vous pouvez faire pad thai aux légumes. Vous sautez les légumes avec mousse de soja, les œufs, Ouais, avec quelques carottes. bah ouais, pas de taille légumes, ça me va bien. Très bien. Il y a un pad thai Pad végé, thai c'est ça légumes. อธิบายพี่ถามพี่ฟังหน่อยมาแล้วมันเข้าไม่ได้ คนมันเต็มแล้ว À chaque fois sur ces tas-là, on accompagne vous savez pas entre riz ou nouilles. Ouais, ben voilà, mais moi j'hésite entre. Non, j'ai goûté le bœuf, c'est tout sur. Sur le riz. Non, pas du tout. C'est quoi le modèle? Il y a les mêmes, c'est celle-là. Tout à fait. On est sur le poulet cajou? Non, bœuf. C'est un peu épicé. Ah ben c'est bien. Je connais le curry. C'est ça. Ça, c'est le Après, il y a cuit vert et cuit en top. Là, c'est en fonction de... On s'adapte Ah, un on minimum au s'adapte palais. à un minimum. D'accord? Oui, avec nous. เพราะว่าคนมันเต็มลิมิตไปแล้ว Et le monsieur, c'est à part? Ok, ok. Et alors, tu les laines? On travaille ça pour vous? Ouais. Et le pad thai aussi? Très bien. Et alors, เพราะว่าเขาดักแต่ตรงนู้นดักแต่ตรงน้ำอ่ะตรงไอ้ที่เรา Parce qu'il nous fera 34. ไม่ได้คงวิ่งกับสระน้ำมาตรงสระน้ำที่สระที่หนูบอกพี่แล้ว เพราะว่าทางเข้ามันอยู่ตรงนู้นไงมาหลังสระน้ำนู่น Bon pour moi, je vous laisse prendre vos couverts. Il y aura le pad thai qui arrive, qui est en train de se faire. servi en cacahuètes de fruits, piment, sauce, si machin. Sors, merci beaucoup. เขาบอกไปแล้วว่าอยากจะ Allez. Non, si personne dans le mille, ปิดตั้งแต่ตรงนั้น après je peux. Hein. เขาลงตัวหมดเลย Non, c'était hier. Chaque jour on présente des plats différents. un petit peu ouais, je vais en mettre un peu plus. Juste pour goûter. J'ai entendu piment alors. c'est piment d'oiseau น้ำอะไรน้ำแกงสมัน N'hésitez pas. S'il y a des questions, vous me demandez. Jusqu'à quand on va Mais on a de quoi, mais les plats vont tourner. Hein. Le problème, c'est que je lui dis j'avais déjà fait le plat, là on a changé nos plats. Et... Ça va vite.
veux travailler. Ah bon, parce que... ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ได้จากการออกงานครั้งนี้ก็คือการเสิร์ฟอาหารที่จะต้องเสิร์ฟค่อนข้างเร็วแล้วก็อาหารเนี่ยจะต้องร้อนถึงขั้นร้อนมากๆเลยเพราะว่าฝรั่งเนี่ยจะชอบอาหารร้อนๆถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนหรืออากาศจะหนาวก็ตามนะคะซึ่งค่อนข้างจะต่างจากการที่ขายตลาดเพราะว่าเวลาเราขายตลาดเนี่ยเราสามารถทอดปอเปี๊ยะไว้ได้เยอะๆเลยหรือว่าอาหารเราสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้แล้วเขาก็จะกลับเอาไปอุ่นทานที่บ้านแต่ว่าเวลาออกงานเนี่ยคือเขาจะทานเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยจะต้องร้อนเวลาใช้เครื่องอุ่นอาหารนะคะปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เราจะพบเจอบ่อยๆก็คือถ้าเกิดเราใส่น้ำซอสไม่เยอะมากพอหรือว่าใส่น้ำไม่เยอะมากพอเนี่ยอาหารจะแห้งไวมากๆเพราะฉะนั้นเวลาผัดอาหารถ้าเราจะผัดหรือพวกผัดกะเพราผัดเนื้อน้ำมันหอยอะไรเงี้ยเราไม่สามารถผัดแบบแห้งๆได้จะต้องผัดแบบน้ำนองๆน้ำเจิ่งๆเลยเพราะกว่าเราจะตักหมดนะบางทีแค่ประมาณ10 นาที15 นาทีน้ำก็เริ่มแห้งแล้ว Un pad thai et 2 plats du jour. Ça, ça me fera 41. C'est monsieur par contre. Et box Ah, ouais, c'est bon. Ok. น้ำมูกไปไหมเอาดีๆไม่ไหนทำไมถึงไม่สึกไม่ C'est pour moi. Ouais, ouais. C'est pas tout vite. Je vous laisse patienter. Laissez mesdames vous servent. Vérifiez bien par contre. Ouais. Bah, avec ces bons goûts que vous avez. Bonjour. Voilà. Comment c'est? J'ai fait des crevettes. ซึ่งหลังจากนั้นมีผัดไทยผักจิ้ม Même épinards mozzarella, même légumes et même poulet. C'est bien qu'ils veulent. Ah oui, tu vas bien là toi? Oui, bah oui, on est avec tout. Moi, c'est quoi le pad thai? Là, moi, จดหน่อย ผัดไทย Et puis, je vais prendre... ผัดไทยอยู่ในเกส Et on met tout ça. Pad thai. Je connais pas. อยู่ในกล่องตังอ่ะมีอันปากกา Eh ben, c'est ça là d'abord. D'abord, là, ça s'appelle ça. Ah, d'accord. Et puis donc, Avec nouilles, et deux, un bœuf et un pad thai. un bœuf et un pad thai. Et puis, Quand elle note une boîte. Je reviens vers vous pour vous faire payer. Ne soyez pas pressés de payer comme ça, c'est mauvais. ผัดไทยกับว่า C'est plus bon pour moi. J'aurai un pad thai végéo, s'il te plaît, chérie. Comme vous voulez. Alors là c'est un pad thai sambal, pad thai végé. Là, j'ai un pad thai végé. เอ็นรสผัดไทยเบเจโอเค Ok, c'est bon. Je vous laisse faire le tour. แล้วไอ้ที่ผัดไทยผักของเจ้าอ่ะของใคร นู่นน่ะผู้ชายเนี่ยแก N'hésitez pas à lui réclamer. ไม่ hein. เก็บเก็บกิน C'est pareil à la maison. Bonjour. Et on rit. Pensez à prendre des serviettes. T'as vu Strike? Il n'y en a plus là. Demain on aura. Combien? Bonjour. Je vous payer? Oui. Tu as combien? Ok. Il fallait autre chose. Merci bien. Je vous invite. Pour les autres, ça va?
บอกนาเมียงเกี่ยวกับว่ามีอะไรบ้างให้นางคิดเงิน Alors, attends. Là, tu m'as dit. 39,50. Bien. Ah. Servez-vous. Non, là-bas, c'est pour la page. On a un bœuf qui est pas payé. Ne vous inquiétez pas, vous allez passer. Ok, après il y aurait un bataille légumes, deux batailles légumes. Taille gambasse pour moi. Batailleผักเท่าไหร่ 3 soirs. Gambasse. แต่ก็เว้นอุณหภูมิพี่มองแกงเนื้อแล้วสิ Mets-moi 3 On va mettre les crevettes. La salade ou pas? Je vais prendre Et tu voudras deux poulets? deux nappes de légumes. Ah, Bon bah c'est bon, il a déjà beaucoup. On va te la piquer. Ouais, bah écoute ça. S'il te plaît. Elle a raison. Non. C'est très bien s'il te plaît. C'est bien. Ça marche aussi. On n'est pas copains mais ça va pas tarder hein. Bientôt. ติดกับเขาเนี่ย la sauce? โมเอาน้ำใส่ตุ่มให้หน่อยจ้ะนี่เหรอ ไม่ต้องเป็นขาเลยไม่ต้องเอาออกก้อนอะไรเนี่ยก้อนอะไรก็ถามซอสซอสavec des sauces C'est pas la même. Allez. avec เรียกว่าตุ่มไหมเหรอ ไม่รู้ตุ่มหรือไข่อะไรนะไม่ตุ่มไข่ La couverte, c'est bon, allez-y. Non, les couverts. Ah couvert, non c'est bon. C'est good. J'attends mon bataille et puis j'arrive. Garde une place. C'est moi. Oui. Bataille accompagnée. Ouais. Là, on est là. Pour pad thai, cóต้องăn thịt bớt. Tu feras un curry massaman et un pad thai. Gambas ou végé? Ah, les couverts sont en libre service. Forcément, ce plat-là sort tout de suite. On vous laisse prendre les couverts. Il faudra patienter pour le pad thai. Je vais vous faire régler si ça vous dérange pas. Et patienter. Donc ça nous fera 34 € s'il vous plaît. En carte. Allez. ที่นี่ผักได้ไหมเดี๋ยวยังไม่เสร็จ Merci à vous, je vous laisse patienter. On est à jour. Reste où? Les coulées vont sortir. Un check. Là j'ai un légume. On va prendre une grosse attente. C'est pas le taille gambasse. Magnifique. Non mais. Ouais, j'ai bien vu ça, j'ai bien vu ça.
On va pas se battre. Pour l'autre attends, ouais. Tac, tac, tac. Autre chose? La sauce, tu la mets comme ça, tu dirais? Ouais, dommage. Après, si vraiment tu veux, j'ai un double classique. Pas ça, il m'en reste. On va commencer. C'est moi, madame. Oui, c'est en libre service. 2 secondes, je fais un point avec ma femme. Là, tu t'en sors. Puis, là, bataille gambasse. On est à jour. C'est bon pour toi? Est-ce que tu en auras d'autres à injecter là? Très bien, chef. Super. Allez. Vite de sortir, c'est magnifique. Bon courage. ไม่มีใครบอกเพิ่มก็เลยไม่ได้ยิน พี่ว่าบอกแกพร้อมไปไหน เอาก็ใส่ไม่ได้หรอ มันอันนี้มันเปิด เอาม้าได้ม้าได้แต่ม้าได้แต่ Faut que ça soit joyeux, hein? Vous avez le choix, hein? Non, que des poulets? Allez, c'est parti. ดูเส้นดูข้าวให้ด้วยนะหมดยังข้าวคนตูดขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวตูดไหมอย่าโดนปัดเจ้าอยู่ปะ Pas à l'instant T, mais je suis pas tout là. โอเค Mais tu peux en refaire, chaton, hein. Les batailles, ça va. เดี๋ยวปัดเจ้าไปเช็คเกียร์ Avec le son. Vous avez la sauce en niveau service. เก็บมัสมันเก็บอย่าเบิ้งแจกคุย C'est bon pour moi. Voilà, c'est le chose de Allez. J'ai du bœuf, après j'ai du poulet cajou, j'ai du poulet massaman. Le poulet coco, ouais. Massaman. Ouais. On part sur un bœuf. Le bœuf, c'est ce que j'ai tout fait sans soin. C'est tout sans, ouais. Ah, pour les tailles, non, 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 non. ไม่เผ็ดน้ำมือก็ไม่เป็นพริกแกงไม่อันนี้นะ J'ai poulet, épinards, mozzarella, des légumes, des un épinard, un crevette et un poulet s'il te plaît. Merci beaucoup. Pour le bœuf, poulet accompagnement avec l'olive. Tout à l'heure. Ah, bonjour, c'est à qui? Avec quoi on va accompagner? Un menu, ouais. Il me faut un nouille, un riz et à chaque fois avec du bœuf. C'est bon?
24 s'il vous plaît. Ouais, donnez 30. Les filles s'occupent de vous. Je vous laisse prendre des couverts. Et on découpe. C'est bon, Bah oui, c'est cái mưa nhùng là tao nghĩ. Ça, c'est mon plat le plus fort que je peux avoir. Après, les deux autres sont relevés, je ne vais pas écouter. Ah, si on parle des filles, Merci beaucoupเนี่ยเราจะพาไปพาใหญ่แล้วเนี่ย une nouille et un poulet cajou. Du coup, vous m'avez dit deux nouilles. Ouais, deux s'il te plaît. Ah, et du tournem. C'est un passe. ทีนี้ใช้ได้นะ Donc il y aura un bon soldat. Je peux tout rajouter, ça c'est facile. Ah. Je refais un box. Ouais, comme ça vous allez partager pinard mozza, j'ai légumes, beignet de crevettes. Ok. Il m'en reste un. Hop, là, là. Hop, j'arrive. Donc on a deux menus, deux plats et deux box. Ça fait 34. ในนี้ไม่ได้กี่ที่ 3 Servir au niveau des couverts et au niveau de la sauce. Vous avez rattrapé là Là, je suis sur les 8. Il y avait 3. Les 8 c'est les deux gars. Oui, il y avait 2 et 1. Comme base. Et après, il y avait 8. C'est possible, si je t'annonce au fur et à mesure, je ne peux pas savoir où tu es. Okay, you want to try on แล้วดูเซียมกำบาน Ah oui. อ้าวิปาด C'est pas grave, parce que oui, de toute façon, là, on va pas se souvenir. Merci. Bon appétit en tout cas. Noodles végétariens. Just noodles? Loulou, il faut une traduction. Oh, no, he on here, okay. For you, listen. It's possible. You can take just noodles on the three names. Three names for the same price. It's good for you. ไปแล้วไม่อินด้วยเอาซ่อมหน่อยเอาซ่อมของได้เก็บที่ Tu lui mets ouais, les nouilles, 3 légumes, et chaque fois même prix. เนี่ยคนหนึ่งเอาไว้แล้วเพราะว่าพี่มีต้มอยู่9 ตัวบอกว่า3อันนี้มันเหลือ Elle a que ça, madame? Et monsieur, il n'est pas encore? Ok. 24 s'il vous plaît. เขาไปไหนคนที่รอไม่มีคนรอเลยไม่เป็นไรไม่ไป T'inquiète. Ok, it's good for you.
Le même prix, vous avez fait le même prix. En train de préparer. C'est the same price. Non, fermez-le, parce que... Ah, ouais, il y a avant. อันนั้นนะผักไหมอันนี้ผักเปาผัก Hop. ไม่คนกันอันนี้มันโอเคนี่หรอ Bonjour. Pas de taille gambas, il y a pas. Pour d'autres batailles gambas, il y aura combien d'attente à peu près? Ouais, c'est ta priorité. กินไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย ไม่เป็นไรบริขาดทุน Attends. On bosse. Ok. Merci mon loulou. Merci. Des bisous. On te voit ce soir? Ok. ขอบคุณมากจ้า จะกลับแล้วเหรอ รู้จ่ายแล้วขออนุญาตสิยังจะไปหาพี่จิน À ton avis? ขอบคุณ 20 นะ minutes? คะขอบคุณนะ Il faut du You can take these two first, and the things gonna come out. 18 à faire partir après. Tu veux tu mets 15 minutes? T'en as encore ou pas? Ouais, bah on Est-ce que vous pouvez avoir des petits nouilles de riz? Ah bah alors on va prendre ça alors. Ouais. Deux. แล้วมีถ้วยไหม Combien pour les autres, c'est C'est comment avec un extra. Non, des nouilles avec du bœuf. Comme ça rempli, c'est possible? ถ้าอยากได้นุ้ยเนี่ยกับเขียวหวานแกงเขียวหวานอะได้ค่ะ Nourris les 5 par Non, c'est super. Ouais, ouais. Bon, d'ailleurs, un comme ça, c'est mieux. โอเคเอานั้นสองนะ เดี๋ยวจด Vraiment, un seul, il est pas. ตอนนี้พี่มีผัดไทยอีก6 กล่องผัดไทย6 กล่องแล้วก็ผัด Les filles, stop pour l'instant. J'ai pas de riz qui est prêt, vous partez en C'est que les avec. nouilles. Au niveau de pad thai chez les 8 pour les Monsieur, là, en train de préparer. Après, il y a autre chose ou pas? Non, parce qu'on n'avait pas le timing, donc on attend. D'accord? Une fois qu'on aura le timing, on va rattaquer. Ouais. Le riz, c'est dans 5 minutes. Tant qu'il est croquant, en fait, il ne faut pas le faire. Mais en fait, on pensait que les nouilles étaient déjà prêtes, mais on peut prendre du riz. Les nouilles vont être prêtes. Les nouilles vont être prêtes. C'est les nouilles de riz ou... Non, mais Oui. Donne le timer. de quoi? Pad thai? Là, on va faire un peu de pâte. กระทะหนึ่งอ่ะเอาไปผัด Surprends-moi. มันไม่ว่างมันไม่มีกระทะผัดกระทะมันมีแค่นี้ ในกล่องดำมันมีของออกยังไงอ่ะก็ต้องรอก็รอเป็นดา ของหนูเส้นสด2 ที่ให้หนูเขียนว่าไงเอาแต่เส้นเดียวเหรอเอาแต่เส้นก็ไปใส่กับแกงเขียวหวานนี่ก็เป็นกล่องละ12 เหมือนกัน En charge de couvercle, etc. s'il y a besoin. On attend pour les commandes de bataille gambas. On a encore 7 mini batailles qui vont sortir. เขาไม่กินอย่างอื่นเหรอ J'espère pas tout de suite vous dire, ah oui, เขาไม่กินอย่างอื่นแล้วก็กินแต่ผัดไทยโดยที่ไม่ใช่ จะกินเส้นดิบหรือจะกินเส้นสุก c'est pas en direct. ที่พูดถึงที่คนอื่นเขาไม่เอาอย่างเขาสั่งแต่ผัดไทยอย่างเดียวใช่ไหมโอเค มีเส้นเส้นสด2 กล่องเพราะว่าเขาจะใส่กับแกงเขียวหวาน กระทะมีอีกไหม ทำนี้ได้นี่เลยกิน พี่ขาวต้มเส้นให้หนูหน่อย2 กล่อง Dans 2 minutes, ต้ม on เส้น sera ยัง ensemble. เอาแต่เส้นอย่างเดียว เอาเป็นเส้นไปใส่กับแกงเขียวหวานเพราะไม่กินเส้นผมขอกินเส้นเล็กเพราะข้าวมาส่งไปให้เอาข้าว ก็รอให้สุก เขาบอกว่าตัวขอเขาเลยขอเส้นนั้น มันไม่มีหม้อให้แล้ว บอกเราค่า Allez, รอ c'est เส้น parti. อ่ะ ค่าเท่ากัน On dira Loulou 5 minutes avant que tu aies avancé, comme ça je redéclenche la queue.
Avec ceci. Voilà. Tu laisses vous servir. ใส่ไข่ เขาไม่เอาที่จะรับออเดอร์คนที่เขาไม่เอาผัดไทยนะ Aïe, aïe. Attends, non. รอให้ On นาง attend นี่ไปก่อน avant de faire avancer parce que c'est pas prêt là, c'est pas prêt là. Donc derrière, ให้นางรับออเดอร์ dans 2 minutes, on finit. เดี๋ยวเนี่ยจะพร้อมแล้ว Que tu veux pour moi au niveau du règlement? กล่องกลมเหลือเยอะปะ โฟมแบบไหนอ่ะ กลมๆใส่ข้าวอะ Hop, avec les pâtes taille tout à l'heure. Ouais. On va s'y retrouver. ผัดไทยใส่กล่องนี้ดีกว่าผัดไทยใส่กล่องนี้ดีกว่าแล้วก็โรยผักแล้วก็โรยเอาไหม เนี่ยค่ะผัดไทยพร้อมแล้วค่ะตักได้เลยนะพี่มาเอาใส่กล่องนี้นะ กล่องนั้นยุ่งยากมากค่ะฉันแยกไปแยกออกมาไม่ได้กล่องนี้น่ากินกว่าเยอะเลย Ouais. ชิมไม่ได้กินเลย Je vais leur inviter pour moi. ในกล้องคุณละกันใจ C'est bon pour le pad thai. Alors là, il faudra un pad thai d'en bas, c'est un pad thai normal. Le dessert. เอาแล้วก็พี่ใส่ไข่ไหม พี่ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วนะ Je vous laisserai ใส่ผัก passer. เข้าไปแล้วชีวิตเขาเป็นเรื่อง โอ้ยหัวเหนียวแล้วเอาวันที่ผัดร้อนเฉย เราจะไม่ใส่กุ้ง Je vous นะ laisse patienter là-bas pour les pad thai. Et on avance. Mais à la fin, vous voulez un pad thai? มาใส่ Ça ใส่ va de nouilles? Et quoi ça passe? มะนาวไปด้วยมะนาว Un pad thai gambas, s'il te plaît chérie. ๆ après ok Gambas, mais un normal. เดี๋ยวกูแบกอัพแพ็คจะเป็น Vous avez le couvert oui Ouais. oui on a un sac si vous voulez Oui, encore mieux. ไว้เอาเป็นฝาแล้วก็อันนี้ Ja, maar het เราจะใส่เครื่องไง Les verres avec les gaan we nu kijken naar de boîte. แล้วเราไปเอาฝั่ง Ouais, mais du coup, entre là et là, j'essaye. C'est moi. Désolé pour l'attente. Vous avez découvert et vous attendez là-bas. Parce que pour 8 personnes, on va pas manger tout ça. Il me faut 18 nems poulet. Impeccable et ça sera pour On a les déjà deux. Ok. Ça, on a mis. C'est bon là du coup? Là, j'ai un pad thai gambas, un pad thai légumes, après il y a un autre gambas, c'est ça? On a déjà deux ici. C'est pris. Ok. Et il y a aussi 17 nems. Regarde à mourir. 18 nems. 18 par là. Ça va être prêt, elle est en train de préparer. อันนี้5กล่องแล้วกล่องที่5 นี่ก่อนนึง Pareil, les deux, oui. Voilà. 5หลายค่ะ Là, les Il y a aussi 18. Ils arrivent, je les prépare là-bas, ils sont tout à l'eau. Il y a, je sais pas pourquoi. ข้างล่างมีอันที่สะอาดนะ Alle, iedere gerecht weer gelijk, helder de ene. Ja, ja, ja. Pour les gars. On met dans un sac peut-être. J'arrive. Je vais mettre. Hop, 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 vous avez ça. Et les desserts? Ouais. Très bien. Merci d'avoir patienté. Hop. ตะโกนเหนื่อย Ouais. ใส่มะนาวด้วยนะ เอามาเทใส่
ส่นี่พี่จัดให้อีที่ Avec un peu d'importance. กุ้งทีเดียวมาเทใส่นี่เลย Bonsoir. En fait, on est obligé de se donner parce que... Ouais, saumon. Avocat ou maïs? Ça plus un pad thai saumon? Au bên kia rồi. 24 s'il vous plaît. J'ai un pad thai crevette après l'autre. Gambas? Légumes et un gambas. Ouais, mais attends, je leur donne un sac. Ça, c'est des oignons fruits. Normalement, j'ai annoncé le gambas, c'était bon, cacahuètes. Oui. Bon, red taille grande. Et un autre gambas. Et un autre gambas. Et un autre, d'accord? Ça te va? Ok, ça fait 2 tomates. Ouais, s'il te plaît. Bonjour. Les crevettes, elles sont C'est possible après un autre pad thai gambas? C'est pris. Yes. Merci. Il y a un peu d'attente là. แล้วก็มีกล่องบาส3กลับบ้าน3กล่องกล่องบาส3กล่องกุ้ง3 Avec des nouilles. ก็ผัดจนเมื่อยนิ้วไปหมดแล้วตายแล้วอันนั้นเป็นผัดเป็นเส้นได้ไหมเราก็เทใส่อ่ะกุ้งแล้วเราก็แยกไม่เพราะว่ากุ้งมันไม่ค่อยไม่เป็นไรเราค่อยนั้นกุ้งทีหลังแต่ว่าเราผัดเส้นไปค่อยอ่อนแล้วเทเกลือว่าใครจะเอาผัดก็กล้า Un box? Ouais, c'est tout quoi. J'ai épinards, mozzarella, légumes, poulet, crevettes, et deniers de crevettes. มันผัดเยอะกว่านี้ไม่ได้เหรอใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ ผัดได้แต่นี่มี3ที่ไง ไม่เหมือนกับว่าเราผัดเผื่อไว้เลยไม่ต้องเอาแค่นั้นน่ะคือให้มันถ้ามันได้หม้อใหญ่เราก็ไปตักเอา เขาอยากจะกินแล้วหรอ ไม่เขารอเยอะไงมีคนรอเยอะใช่ต้องถ้ากระทะใหญ่ก็คือ 3-4 กระทะ3-4 ที่ให้มันได้ไปเลยผัดไปเลยเดี๋ยวใส่โอเค Ça me fait 18 s'il vous plaît. ก็ใส่ไปเถอะเทใส่อันนั้นมันเหลือเราก็ได้อันนั้นได้ไม่เป็นไรมีหม้อใส่เราก็ค่อยมาอุ่น Si vous voulez un sac, pareil. Pas du tout, c'est en libre service. Vous êtes les couverts, les serviettes. เราชิมเลยใช่ไหม บอก C'est à vous. จะเปรี้ยวแต่เค็มกับหวานมันแซ่บมาแล้วณเวลานี้ Ouais, il y aura un peu. โมพี่ขอน้ำหน่อยค่ะ 3, 4. Mais là, on est parti sur 2 poils, ça peut être. มือมันเล็กอ่ะ C'est tout ce qu'il vous fallait? Alors, le dessert, c'est un flan au taro. Ne me demandez pas plus. Sinon, c'est bon, vous connaissez. ตอนฉันกลับบ้านแล้วเขาไปส่งฉันเด้อเขาติดสุด Donc, on a un pad thai, légumes, salade, j'adore. ต้องใส่น้ำเดี๋ยวรอให้เส้นมันสุกน้อยหน่อยใส่กุ้งสุกๆ3 ที่ Genre un pad thai végé. โอเค Est-ce que tu veux qu'il y ait une des filles au fur et à mesure qui te note les pad thai pour savoir où t'en Non, es là, et tu c'est la bon. gardes avec ton boulot? Non, tu les veux pas. Bon, bah je les garde. Allez. Bonjour. Ouais, c'est le 3 pièces au soir. 6. Il va pas? 2 box. 2 box de 3 avec que des poulets.
C'est bien ça. Est-ce qu'il vous fallait autre chose? Monsieur. Il fallait autre chose. หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะนี่หมดแล้ว La ทั้ง sauce หมด en libre service, c'est déjà entendu. หมดแล้วก็ไม่มี Par แล้ว contre, n'hésitez pas à mettre de la sauce. ของคนนี้นาทีเดียวบัสคนเดียวกิน Bonne soirée. Bonjour. ได้หรอ Sont bons? Sont bons à อ่า vous. คนนี้จากพี่นัทกาเฟ่ Là, il me reste que le dessert, c'est tard. Je suis désolé. Eh oui, mais tout à เอา l'heure, ค้างไว้แล้วแหละไม่เป็นไร Aïe. Et ça marche. Sans ça, trop de cuillères, des serviettes s'il y a besoin. Bon appétit, merci à vous. Et moi, je suis fatigué. Je vais me laver à ça va? Très bien. Oui, elle est là. Pataille, combat. Oui. Hein? Ok. Il faut que je règle d'abord. Non, il me reste du dessert tard. น้ำมันของใครอ่ะ Tiens, un gambas. déjà commandé Non. Non. Oui, j'ai dit. D'accord, à commande, Gambas et après ça me met. après, il y a Pina, il y a Agneau. Ok, ça marche, merci. Avec ส่วน sauce, ทำอย่าง madame. เดียวไม่ได้ ได้อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ผัดไทยไม่ใช่ปังปัง Je vais voir avec eux. เอาไว้ก่อนนี่ไม่ใช่ไม่ต้องผัด Gambas. คราวหน้านี่เพิ่มขึ้นไปหน่อยนะมันเหลืออยู่อะไรมันมีขับเพิ่มขึ้นไปให้มันได้อยู่ให้มัน โอเคปลาไทยคำว่าอันนี้กุ้งเหลือใช่ไหม ตรงไม่มีใส่กุ้งไม่เป็นไรเพิ่มกุ้งในนี้ก็ได้เลยกุ้ง นี่ กุ้งในนั้นมีใช่ไหม ไม่หรอกถ้าแบบเร็วเกินไปเส้นมันจะไม่สุกตัวเส้นมันจะไม่สุก เป็นสูตรอูดตังเลย Ah, je vous laisse patienter pour le pataille. Il a été annoncé en cuisine par contre. Il y a un pataille gambas après pour madame. คนหนึ่งผัดคนหนึ่งผัดก็ดีเหมือนกันคนหนึ่งผัดคนหนึ่งผัด Vous, il y a quoi? Une pataille gambas. Il y aura une pataille gambas. Et elle entendait quand c'est froid. Là, il y a un cabas. Vous laissez vous servir du Et non, couvercle. on a Oui, je crois. Isabelle, tu as pris un pâté Non, comme c'est ça pas. Oui, C'est vous pour prendre une de montagnes. Les abeilles, pour qu'elles puissent faire ces patailles. Ok? พี่ขาวมันเป็นอาซิสตองชั้นผัดไทยนี่แหละ เย้จบงานแล้วค่ะทุกคนตอนนี้คือเราสภาพหมดทุกอย่าง everything เกลี้ยงผัดไทยก็คือหมดดูสภาพเตาแบบ
ขายหมดขายเกลี้ยงไม่มีเหลืออะไรเลยสักอย่าง คือแบบขายหมดจนหยดสุดท้ายนะคะดูสภาพเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้าน เก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอารถเนาะไปค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยมากกะโหลขอนอนอย่างเดียวสวัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะเรามาเอารถ หลังจากที่เมื่อคืนเราเสร็จงานประมาณตี 1นะคะแล้วก็กลับบ้านไปก่อนแล้วก็มาขนเอาของเรากลับมารับรถน้อยของเรานี่คือสภาพนะคะผัดไทยที่ผัดเมื่อวานจนแบบเส้นนะคะเมื่อวานประมาณ12 กิโลเส้นทั้งหมดผัดไปแล้วก็เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่ามาผัดเพิ่มนะคะเพราะว่าเส้นผัดไทยน่าจะหมดไปประมาณ2 หลัง Écoute pour moi, si tu veux remonter, de caler là. วันนี้เราก็เอารถเพราะว่าเราเอาของบางส่วนไว้ในรถเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาขนของจากรถไปเข้ารถคันนี้ เพื่อที่จะเพราะว่าเราขนของมาเยอะมาก ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเก็บของนะคะรื้อของกลับบ้านกันแล้วก็เขาก็เก็บโต๊ะอะไรกันเนาะโอเคขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพยายามตัดคลิปออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้เพราะว่าสภาพตอนนี้คือต้องการนอนค่ะ เรานอน3 ชั่วโมงกัน แล้วก็ขายของแบบ8 โมงถึงเที่ยงคืนมา 3-4 วันแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะนอนพักสัก1 วัน 1 คืนโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บของกันก่อนค่ะ